ຕອນນີ້ກະຊິພາໄຫວ້ພະສວດມົນເດີ້. ສະບາຍດີ, ມື້ນີ້ຖືວ່າເປັນທິດຖີວັນດີ. ສະບາຍດີທຸກໆຄົນທີ່ກຳລັງເຂົ້າມາເບິ່ງໃນເຟສບຸກ. ໃນມື້ນີ້ກໍໄດ້ອາຈານນັນດາຈາກວັດສີລັງກາ ເພິ່ນມາຮ່ວມ September 14 2020 ທີ່ໃຫ້ຍາດໂຍມໄດ້ໄຫວ້ພະສວດມົນພ້ອມໆກັນ. ດຽວຊິໄຫວ້ເປັນທຳນຽມແບບທຳມະດາ. Dear friends, now we are going to bless all of you with this chanting. Because of pandemic situation, nobody could come to the temple, and at that time, that kind of time, we all need blessings. So we monk going to bless all of you with compassion. All the bad thing go away from you, and be healthy, happy and peaceful by the power of this chanting. With that intention, with the confidence towards the Buddha, Dhamma and Sangha, please listen to the chanting, and it will help you to get peace of mind, and it will help you to have good health. Thank you. Idinā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bow down. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ກາບ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. So in these stanzas, it mention about Buddha's great qualities. There are eight stanzas. By the power of these great qualities, may all us will have excellent health and we will have everything prosperous. That is what in that stanzas mentioned at the end. So the first stanza is Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāyudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. It mention about the Mara. At the Bodhi tree, when the Buddha was enlightened, got enlightened, Mara and his followers came to fought with Buddha, and he came with 1,000 hands with weapons, but he got defeated by Buddha's power. So what was his power? Buddha's power is dasapāramitā, or 10 perfections. So he fulfilled these 10 perfection to become a Buddha. One of them is dāna, dāna pāramī, and then sīla pāramī. So by the power of that dāna, sīla pāramī, or 10 perfections, Buddha won the Mara's battle. By the power of that truth, we all will have all the victories in our lives. That is what that stanza mentioned. And then it talks about Āḷavaka Yakkha. Then it talks about drunken elephant called Nāḷāgiri. And then it talks about Aṅgulimāla and Cincimāṇavika, and then Saccaka, Nandopananda, and Baka Brahma. So all the power that Buddha used, his wisdom, compassion, loving kindness, no other weapon he used to win these people and these evil people. So by the power of these great qualities, we all will have all the victories in our life. That is what the blessings in these eight stanzas. So we monks going to chant these stanzas out of compassion as a Venerable Ananda who recited that Ratana Sutta when in Vishala, that city called Vishala in India. At that time, there was a three type of plague or difficult time in that city. It was affected by drought. Because of drought, people do not have enough food and water. They started dying. Then there will be so many diseases, and because of that, they demons or spirit come to eat these dead bodies. And then Buddha taught Venerable Ananda Ratana Sutta, and by the power of that Ratana Sutta, all the evil and bad stuff went away by the power of Buddha, Dhamma and Sangha. So in that way, we both going to bless all of you. You will have excellent health, excellent courage in this difficult time. By the power of these blessings, we all have good mental health. Good mental health will help us to have good physical health. So this body is subject to sick, but we should not make our mind sick. It is the bad thing. So this is what we are doing to help our mind to stay stronger and healthier. Now we are going to chant these stanzas. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāyudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācako dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānu bhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. Seyyathīdamho ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnaṃ anuppadinnam tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayaṃ kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi vandāmi bhante. ກາບສາມເທື່ອ three times.